Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä genä bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, büünkü bizim musaafirimiz bu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi da geldiniz büün bizim studiyamıza yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı siiredicilär, hem dä boba Vasiliy, büünkü kolbermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, avgustun 10-un Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 14-üncü glava, 22-nci sıradan 34-üncü sıraya kadar, angısında annadılêr İisus Hristosun gezmesi için suyun üstündä hem dä apostol Pötrün kurtulması için. Nicä bizim Kurtarıcımız İisus Hristos söledi kendi üürenicilerinä, pinsinnär deyni gemilää da üzsünnär öbür bayıra, beklämedän, açan O kolverecek insanı. Nedän sora İisus Hristos pindi bayırın üstünä dua etsin deyni yalnızlıkta. Açan avşam geldi, O orada yalnız bulunardı. Gemi sä birkaç mil bayırdan bulunarmış da güreşärmiş dalgalarlan, neçinki karşı lüzgär esärmiş. Boba Vasiliy, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya Matveydan, 14-üncü glava, 22-nci sıradan 34-üncü sıraya kadar. Buyurunuz. Ondan sora İisus çalışırdı üürencilerini tez girsinnär kayık içinä da onu sora geçsinnär gölün öbür tarafına. Bu vakıtta kendisi lääzımdı salversin insanı. Açan salverdi insanı, pindi bir bayır üstünä, ki yalnız dua etsin. Açan avşam oldu, yalnız orada bulunurdu. Bu vakıt kayık kenarında çok uzaktı da buuşardı dalgalarlan, zerä lüzgär karşı esärdi. Sabaa karşı aydınnacaykan İisus geldi onnara gezeräk su üstündä. Açan üürenicilär gördülär Onu gezeräk su üstündä, korktular da dedilär: "Bu bir tılsım." Da korkudan baardılar. Ama İisus dedi onnara: "Uslanın, bu Benim, korkmayın." "Saabi, eer Sänseydin, izin et, gideyim Sana su üstündä," dedi Petri. "Gel," dedi İisus. Petri indi kayık içindän da başladı gitmää su üstündä İisusa dooru. Ama açan gördü, ani lüzgär sert, korktu da başladı batmaa, ozaman baardı: "Saabi, kurtar beni!" Çabuk İisus uzattı elini, tuttu onu da dedi: "Az inancı, neçin ikiledin?" Açan girdilär kayık içinä, lüzgär durgundu. Onnar, kim kayık içindäydi, baş ilttilär Ona da dedilär: "Hakına, ani Sän Allahın Ooluysun." Açan geçtilär gölü, çıktılar kenara, Genisaret erlerinä. Saa olun, boba Vasiliy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya, çünkü, nicä bileriz, var hertürlü halda insan bulunêr, da nesoy sebep için, deyecez, saalıın mı beterinä gelämeerlär kliselerä pazarlar günü, bulunamêêrlar paalı bu dualarda, da onnarın da olsun kolaylıklar barabar bizimnän, herbir ortodoks hristianınnan bulunsunnar bu paalı dualarda hem dä işitsinnär bu Evangeliyayı, ne için siz her pazar günü annadêrsınız. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Matveydan, 14-üncü glava, 22-nci sıradan 34-üncü sıraya kadar? Ne bu istoriyaylän açıklêêr bizim Kurtarıcımız İisus Hristos? Söleseniz. Evangeliyada annadılêr, ani Hristos açan beş ekmeciklän, iki balıklan doyurdu insannarı. O izin verdi kendi üürencilerä, ani gitsinnär, deyecez ki, denizin öbür tarafına. Ama kendisi kaldı bayırın üstündä, ani dua etmää deyni. Da, ama açan gidärdi, nicä söleer bizä Evangeliya, ani rus dilindä четвёртая стража ночи. То есть o vakıt, açan saat 3-tän te 6-ya kadar, уже açan olardı sabaa karşı, то çeketti уже aydınnanmaa, onnar, üürencilär, ani bulunardılar denizin içindä, su içindä, lüzgärdi pek, dalgalar düüyärdi, onnar korkardılar, neçinki dä, ani varınca da buulsunnar, neçin hava çirkindi, hava betti. Da gördülär uzaktan, ani kimsä geler onnara. Onnar sandılar, ani bir korkunç geldi onnara. Sandılar, ani bunca rus dilindä deerlär привидение. Ani kimsä geler. No Hristos, bileräk onnarın üreklerini, onnarı uslandırdı: "Korkmayın, bu Benim." Da apostol Pötr, ani o apostol Pötr вообще vardı onnarın arasında самый, bän rus dilindä deerlär, смелый. То есть hem çalışkandı. Hem girgindi. Hem girgindi da savaştı, nicä deer, ani taa derindän annamaa bu Hristosu, sordu Ona: "Hristos, eer Sänseydin, izin ver bana, bän dä gideyim su üstündä Sana karşı." Ama Hristos deer ona: "Gel." Ama apostol Pötr çıkêr o kayık içindän da o gider. O gider su üstündä, nicä kendi Hristos gider. Gider, no açan da göreräk, bakınarak, ani iki tarafa göreräk, ani o büük dalgalar hem dä enser, o çeketti şüpelenmää, o çeketti korkmaa, da o çeketti buulmaa, da o çeketti baarmaa, ani: "İisus, то есть Üüredici, kurtar beni." Hristos o vakıt srazu uzaldı ona elini da çıkarêr onu te o buulmak içindän, çıkarêr onu da uje koyêr, getirer onu nestä kayık içinä, ama açan uzalttı elini da çıkarırkan, söleer ona: "Neçin sän, то есть az inanlı, то есть усомнился, neçin senin inanın kaybeldi, sän же gidärdin bana karşı." Da açan onnar geçtilär, именно kayık içinä girdilär, oradan birdän durdu lüzgär, birdän dalgalar durgundu, da uslandı ortalık. Da üürencilär açan gördülär, ani bu var Hristos, hem ani Ona deyni, nicä deer, rus dilindä повинуются, то есть lüzgerlär, dalgalar, sular, onnar Ona baş ilttilär. Da onnar söledilär: "Hakikat Sän varsın Allahın Oolu. Ani Sän geldin er üzünä kurtarmaa insanı, neçin ki Sana deyni hepsi, nicä deer, baş iiler. Sana всё, hepsi Seni sesleer, Seni bütün dünnä, lüzgerlär dä, sular da, hepsi Sana, nicä deer, baş iiler. То есть Seni sesleerlär." Da onnar baş ilttilär Ona deyni. Bölä vardı bu kısadan, deyecez ki, bu üüretmäk tarafından bu istoriya, ani Hristos geldi su içindä. Bizä deyni taa islää derin annamaa, burada var nicä, ani Hristos, biz bileriz, ani O üüredici, O geldi bizi kurtarmaa deyni. Hristos gezer su içindä, O var saabi. O gezer, Onun var, nicä deer, kuvedi gezmää su üstündä. Ama apostol Pötr, angısı aralanınca biz söledik, ani taa girgindi, o вообще vardı onun girginniinä dä biz işit bileriz, ani Hristos onun adından, то есть, kurêr kliseyä, то есть söleer, ani Pötr, sän varsın taş, то есть grek dilindä, evrey dilindä çevirdiynän o var taş. То есть o taşta o Hristos kurdu bizim klisemizi. То kaavi inanda, kaavi taşta. Da Pötr ona söleer, ani bän dä isteerim gitmää. То есть o çıkêr, o gider. O gidärkän, o gider su üstündä. No o görer te o dalgaları, çekeder korkmaa. Neçin o çekeder korkmaa? Хотя, ölä baktınnan, o gider Hristosa, o gider Allaha dooru. Ama именно bu, nicä deer, kendi insan, o kendi insan, nicä deer, привержен тому, что onda olsun korku. Da insan, ani var, ani biz yaşêêrız bu er üzündä, te bu erdeki korkular hepsi insanda var. No, ama açan gidärkän Hristosa karşı, insan lääzım, nicä deer, bilsin, ani Hristos bizi kurtaracek. То есть olmasın içimizdä şüpä. Da burada apostol Pötr te bölä şüpelener, çekeder, göreräk te bu, ani büük dalgalar, çirkin havayı, ani yıldırım, da o çekeder korkmaa. Korkmaa, da o te ozaman çekeder buulmaa. Açan kendi o, nicä deer, inanında şüpelener. Da Hristos buna söleer, ani göreräk onun içindä, neçin sän kaybettin inanını, neçin sän şüpelendin. Az inanlı, söledi ona, маловерный. Зачем ты усомнился? Rus dilindä ölä söleer. Neçin sän şüpelendin? Da o çıkarêr onu, nicä Hristos, o var kendi kurtarıcı, kurtarêr insanı. Da o kurtarêr te ölä apostol Pötr da te o buulmaktan, ani buulmasın deyni, da getirer onu srazu, koyêr kayık içinä. Te dä bizim var bu er üzündä bizim inanımız. Ne sora şaşılacek iş, boba Vasiliy, olmuş, ani bir dä insanın fikiri yok, nasıl bunu kaplasın. Çünkü nasıl var nicä gitmää suyun üstündä da buulmamaa? No, Allahın kuveti büüktür. Biz bileriz, ani kendi Hristos söleer, kimin olacek inanı, ani insan var nicä o inanı bayırda da, nicä deer, bir taraftan öbür tarafa geçirsin. Ölä insan da var nicä geçsin su üstündä, именно kendi inanına görä. То есть, açan biz gideriz Hristoslan bilä, Hristosa karşı ili Hristosun ardına, то есть bizä deyni yok nicä olsun bir şey korkunç. Nicä o yolu bizä götürer Hristos. Ani biz var nicä diil sade su üstündä gezelim, ama biz var nicä любой örtü üstündä dä var nicä gezelim, var nicä воздух üstündä dä gezelim. То есть bizä deyni именно Hristos o var kendi yaradıcı. O için dä bizä paalı, ani olmak Allahnan bilä. То есть Allah bizä söleer, ani gelin benim ardıma, al stavrozu, bän sizi, siz olacınız, nicä deer, te o şafk, ani hepsinä, nicä güneş hepsinä şılêêr, ölä siz dä olacınız şafk, ani insan bakarak sizin yaşamanıza, sizdän örnek alacek, siz olacınız, nicä bän, светила te o göklerdä, te o yıldızlar gibi. Onun için dä biz dä lääzım bilelim, ani ne kadar paalı var te o, ani izmet etmää Hristosa, ani inanmaa Hristosa, ani gitmää Onun ardına da Allah bizi yapacek tölä, nicä bän, biz dä var nicä çok büük işlär yapalım, ama Hristosun adından. Suyun üstündä gezmäk, bu annatma, angısı may herzaman hem dä hepsindän annadılêr nicä simvol. Simvol te onu, ani apostol Pötr, nicä söledim, ani o vardı Hristosun üürencisi, gider Saabiyä karşı. A bu Ayoz bobalar söleer, ani te bu dalgalar, angısı var lüzgerlär, o var bizim yaşamamız. Bizim yaşamamızda, açan biz gideriz Allaha, savaşêrız Allaha izmet etmää, biz bileriz, ani şeytan savaşêr bizä heptän ensemää, savaşêr bizä köstek koymaa çok. Ani insanı ayırtmaa Hristostan. Da te bu, ani бушует море, ani dalgalar düüyer, ani çirkindi, o var insan kendi yaşaması. Nicä insanın yaşamasında olêr türlü işlär, angısı savaşêr insanı Allahtan ayırmaa deyni. Bizim bu yaşamamızda var çok türlü kahırlar, var sevinmeliklär, var tölä çok işlär, ani, которые insan, nicä bän, buêr işlär Allahtan, ani bizi atmaa deyni. То есть bizim erdeki yaşamamız, ani yapışık tölä, ani biz çok çalışêrız para kazanmaa, bizdä var çok fenalık, bizdä var çok mana bulmak, bizdä var çok, çok var yalancılık. Da te bunnar bizi çekeder buumaa insanı, то есть korkudêr insanı, kata gidärkän Allaha dooru, biz bunnarı hepsicii, nicä deer, çekileriz taa çok izmet etmää kimä? Erdeki işlerä. Da biz kimärsä te o yoldan sapêrız. Da biz çekileriz te o kendi işlerimizä, te o kendi kahırlarımızda, hastalıklarımızda çekileriz buulmaa. Da kimä biz genä обращаться olêrız? Genä Hristosa. Ani Allahçım, kurtar beni, yardım et. Da te o именно açan biz kahırlarda bulunêrız, açan insan уже вот-вот, nicä deer, уже kayıl canını kaybetmää, kayıl, ani уже istämeer yaşamaa, ili umudu kaybeder. Da обращаться, açan kendi Hristosa bakışını bakêr, isteer onda yardım, ona Allah geler da uzadêr elini da çıkarêr, kurtarêr te o kahırları, te o erdeki bizim problemalarımızdan. Siz isteersiniz sölemää, ani insannar diil dooru kendilerini kullanêrlar hem dä köstek mi kendilerinä koyêrlar? Bän isteerim sölemää, ani biz yaşarkan bu er üzündä çok kerä unudêrız, ne biz yaşêêrız. Biz вроде бы isteeriz Allaha izmet etmää, no erdeki bizim işlerimiz bizi buuêr настолько, ani biz onnara kendimiz baalıyız. Biz onnara kendimiz taa çok, ani çalışêrız para kazanmaa o kadar, leba savaşêrız büün imää, içmää, kimäsä izmet etmää, no diil Allaha dooru. Da Allahı biz sade aklımıza getireriz, açan bizä çekeder zorlar, kahırlarımız olmaa. Da biz çekileriz buulmaa kendi işlerimizdä, kendi te o yaşamamızda, günahker yaşamamızda. Çekileriz buulmaa. Da var kendi Hristos, o var nicä тот Спаситель. Ani bizä elimizi uzadêr, da çıkarêr bizi te o günahlardan. Günahlardan. Хотя biz açan Allaha dooru вроде gideriz, вроде biz savaşêrız, ne istemää, izmet etmää Ona. Ama bizim erdeki yaşamamız, ani bizim, nicä biz brakmêêrız hepsicii, ani Allaha dooru işlemää deyni. Allaha dooru izmet etmää deyni. Da çekileriz kendi yaşamamızda, kendi problemalarımızda, kendi kahırlarımızda buulmaa. То есть yaşamamız bizim çekeder başka türlü olmaa. Ama açan biz обращаться olêrız Allaha, ozaman Allah da bizi elimizi uzadêr da çıkarêr türlü. То есть sorêr, neçin sän orada gelärdin benim ardıma, sän izmet edärdin bana, no sän çekettin şüpelenmää kendi yaşamında. То есть inan lääzım insanda olsun. То есть nicä apostol Pötr çeketti şüpelenmää da inanı çeketti kaybetmää, o da bizim yaşamamızda inan Allaha dooru çekederiz biz çok sert kaybetmää onu. Kaybetmää neylän? Kendi te bu erdeki yaşamamızda, ani biz savaşêrız yaşamaa sade kendi başımıza. Ani bizä taa erdeki işlerimiz olêr taa paalı, ne kadar te onu, ani canımızı kurtarmaa deyni. Biz canımızı çok kadar düşünmeeriz. Biz sade düşüneriz imää, içmää, kazanmaa, olmaa hepsindän islää, dinnenmää. No Allaha hiç aklımıza gelmeer kimsä izmet etmää deyni. Oruçta tutmaa, ili kliseyä gelmää, ispiyada olmaa, ili komkamızı almaa. O türlü olêr bizim yaşamamızda, ani insan kendi işlerindä, angısı onu buuêr, то есть o çekeder buulmaa, çekeder gitmää kayıba Allahsız. Da Allah burada уже uzadêr elini insana, açan insan isteer, da onu çıkarêr te o çirkin işlerin, то есть o kahırlardan, bet işlerdän, ani insan kendi canını kaybetmesin. Ani çoyu insannar inanmêêrlar, ani var söleyecez ölümsüz yaşamak. Bunun için dä bölä olêr. Конечно, taa çok, taa çoyu insannar büünkü gündä deerlär, bän bu yaşamakta yaşayım. Ama annamêêrlar, ani bu yaşamak bizim, nicä deer, bir vakıda biz herbir iştä göreriz. Ani insan duêr da ihtiyarlêêr, geler kahırlar, olêr hastalıklar. Ani herbir ne bu var er üzündä, hepsi var bir vakıda. Даже aaç, angısı büüyer, o da geler vakıt, eskiyer, çürüyer, onu da keserlär, o gider ateşä. O türlü dä insan var yaşaması burada, nicä deyecez ki, kazanç kendinä deyni, ani gökteki padişahlıı. То есть Allah bizä verer te o öbür yaşamayı, angısına insan lääzım bu er üzündä hazırlasın kendini, то есть kazansın, kazansın da gelsin gökteki padişahlıa. Ona deyni bizä var yardımcı, ona deyni var biz kurtarıcı, kendi Hristos, kendi o yolu geçirdi, o yolu açtı insannara deyni, ani insan yaşarkan bu er üzündä savaşsın Allahın ardına gitmää da kurtarmaa kendi canını. Nicä Allah bizi sever. Allah istämeer insan kayıba gitsin. Da biz yaşarkan bu er üzündä, tölä dä unudêrız, ani ne biz yaşêêrız. Neçin biz, niye biz bu, neçin biz duuduk bu er üzündä? Neçin biz duuduk, te o zaman açan bizä sorulmadı. Bizä sormadı, ne zaman biz istedik duumaa, bizä bu sorulmadı. Hem sorulmayan, ne zaman biz geçilecez, Allahın önünä çıkacez. То есть insana deyni bu var всегда bir kapalı bir tayna. Ani insan buna heptän hep hazır lääzım olsun. Ani te o vakıt, ani Allahın önünä çıkacez biz herbir vakıt. Ani Allah herzaman arêêr hem dä yardımcı olêr herbir insana, kim o isteer kendi yaşamasını Allahçasına kursun. Конечно, Allah bizi savaşêr всегда. Allah bizä herbir gün verer yaşamaa, herbir gün bizä verer soluk, herbir gün bizim kapumıza uurêêr, canımıza uurêêr, ani bizä ve savaşêr, şimdi getirtmää bizi te o ii vakıtlara, canımıza deyni olsun. Neçin güüdemiz biz ne kadar onu doyursak ta, ne kadar yıkasak ta, onu ne kadar islää giidirsäk ta, bizim güüdemiz ihtiyarlêêr, buruşêr, o geçiler da o gider topraa, neredän alınmaa. Ama biz canız, ani Allahtan, ani verilmää bizä yaşamak, o biz canımız, kendimiz o var. Ama güüdesiz o varız biz kendimiz, ani ona deyni Allah demäk isteer, ani olsun te o Allahın sevgiliindä, то есть gökteki padişahlıkta, angısı var Allahın sevgilii. Pek önemli bizim için, ne yapêr Pötr, hep ölä insan, nasıl biz, açan istendi gelmää İisus Hristosa suyun üstündä, da o zaman o çeketti buulmaa. Lääzım aklımızda tutmaa, ani bu iş olmadı uşaklar için baseyndä, ama büük dalgalı göldä. Pötr için dä yaşamak hem dä ölüm soruşu. Nu, apostol Pötr, o kendi, nicä deer, o gidärdi su üstündä. O sordu, то есть Allah ona gösterdi, sän var nicä gidärsin üstündä. O çeketti gitmää. O gitti, o gidärdi. No neçinki deyni çeketti şüpelenmää. Şüpelenmää, diil ani şüpelenmää Hristostan. O şüpelendi, ani te bu büük dalgalar, ani o var nicä onu, var nicä isesin, ani o ona var nicä buulsun. Ama açan biz gideriz Allaha, bizdä diil lääzım nikada olsun şüpä. Açan da biz o zaman gidecez Allahın önünä dä çıkaceydık. No burada, nicä deer, insan çekeder, diil lääzım всегда gösterer, ani Allaha gidärkän diil lääzım bir şeydän korkmaa. Вообще bizim yaşamamızda insan bir şey diil lääzım korksun. Korksun sade kendi günahlarından, ani biz yapêrız Allahın önündä. Herbir iştä da bizi savaşêr şeytan korkutmaa, ani insan çevirtmää Allahtan. No bizä deyni var kendi Hristos taa paalı, o verer bizä yaşamak. Biz diil lääzım korkalım ki, даже kendi yaşamamızı kaybetmää canımız için. Ne kadar biz canımızı kaybederiz, ani bizim güüdemiz olsun islää deyni. Neçinki deyni er üzündä biz yapêrız hepsi islää işleri kendi güüdemizä, Ama canımızı onu deeriz. A can o var kendimiz biz, o kalêr. Onun için lääzım, Hristos da söleer, kim kaybedersä kendi güüdesini can için, o girecek öteki padişahlıa. Burada da tölä te lääzım, ani Allaha deerim dooru gitmää deyni. Biz lääzım olalım всегда, nicä deer, inanda. Burada именно inanlı. Hristos söledi ona, ani neçin sän şüpelendin, az inanlı. То есть biz diil lääzım inanımızı kaybedelim. İnan, наоборот, o bizä lääzım olsun, nicä deer, тот rus dilindä стержень. Herbir işä. Ani neyi biz büün yapêrız, çalışêrız, o var kendi yaşamın ortasında, lääzım dursun kendi bizä Hristos. O zaman bizä deyni olacek herbir iş faydalı. Hem dä biz bu er üzündä gidärkän dä, yaşarkan bu erdä biz buulmayacez. Te o kahırlarda, te o günahlar bizi çekmeyecek aşaa, то есть cendemin dibinä. Ama наоборот, o Allahı, Allahın biz, nicä deer, tutunarak, Allaha karşı gideräk, o bizi koruyacek herbir iştän. Nicä apostol Pötr gidärdi sudan, tölä biz dä gidecez kaavi yoldan Allaha dooru. No lääzım olsun inan, angısı действительно, o inan kaavi Allaha dooru. Ama o bizdä, neçin ki bizim yaşamamızda biz çok kerä onu biz unudêrız, ili biz onu savaşmêêrız taa kaavileştirmää. Biz sade bileriz, ani var erdeki işlerimiz, angısını lääzım yapmaa, çalışmaa, düzmää, kırmaa, ama inan, ani всё-таки Allaha izmet etmää dä, Allaha, Allahın bilä gitmää, bu, deyecez ki, az insan, pek az даже insan, ani bunun için düşünsün da çalışsın, ani kendi canını kurtarmaa deyni. İnansız yaşamaa, o boşuna yaşamak. Конечно, boşuna, neçin ki deyni, niye biz o zaman yaşêêrız? Ani sade imää, içmää, giinmää, da bileräk, ani bu hepsi var bir vakıda. O zaman ne soruş, niye biz yaşayacez o zaman? Niye deyni bu bizim yaşamamız? Ama açan вообще, herbir insan вообще duaya inanêr. Yok ölä insan, ani onda inan olmasın. Biz inanêrız, ani, nicä deer, inannan biz, то есть büünkü gündä yaşêêrız, ani inannan sabaa isteeriz uyanmaa, inannan biz çıkêrız yola bir erä gitmää, ani inannan, ani biz etişecez, nereyi biz gideriz. İnannan biz çıkêrız evdän, ani gitmää deyni, işä deyni, то есть bizä inan var, ama inan lääzım olsun te ona da, ani biz lääzım Allahın bilä olalım. Allah ölä söleer, inanacan, kurtulacan. Если будешь иметь веру. То есть varsa senin inanın, inanacan gökteki padişahlıa, kurtulacan. Kazanacan onu, kurtulacan. То есть это, açan bizä inan yok, o zaman biz yaşêêrız boşa bu yaşamakta. Значит, bizim yaşamamız sade ona deyni, ani sade imää, içmää, dinnenmää, gezmää, bekim iş, para tarafından kazanmaa, zengin olmaa, no o paralar hep kalêr burada erindä. Niye deyni o zaman? O zaman bizim yaşamamız sade, nicä deer, olêr bir boş vakıt geçirmäk, ani bir şey kalmadı bizim içimizdä, hem bir şey biz kazanmadık, ani ötää dooru yaşamaa deyni. Kurtulacan deyni, hem dä yaşaman taa dooru olacek. Da, bizä deyni önemli to, ani bizim yaşamamız var. Bizä deyni, ani, nicä deer, испытание, то есть kendi kazanç bu er üzündä, ani именно girmää te o dünneyä, angısı, nicä deer, neredä yok ne kahır, ne hastalıklar, ama var sevinmelik, hem dä var Allahın sevgiliindä bulunmak. Onun için pek önemli bizä deyni bu örnek Pötrün gitmesi suyun üstündän. Onun inanı eter bu şaşılacek iş için, ne kadar o bakêr İisus Hristosa. Nicä sade Pötr dikkatlığını daadêr da bakêr ayaklarının altına, sade nicä çekeder düşünmää, ne soy zorluklarlan karşı geldi yolunda, o buulmaa çekeder. Bölä dä insan, boba Vasiliy. İnsan da bölä dä, neçin ki deyni bizim büün yaşamamızda biz, deerim, insanın yaşamasında вообще durmêêr Hristos ortada. То есть onda insanda цель nicä? İmää, içmää, kazanmaa, uşaklarımızı bakmaa. Хотя Allah demeer buna nikada, ani sän diil lääzım bu iştä kendini, nicä deer, ayırasın. Neçin herbir aylä, ani biz uşaklarımızı büüderiz, kazanêrız, o da var bizim stavrozumuz. No biz onu deeriz, ani bizim, nicä deer, aylemizdä ortada lääzım olsun kendi Hristos. Ani bizim işlerimizdä biz gideriz Allahı lääzım erä dä aaramaa, ani Allahçasına lääzım işlemää, Allahçasına lääzım, nicä deer, biri-birimizä yardım etmää. То есть жить надо по совести. Yaşamaa. Bizim içimizdä совесть, это var Allahın sesi. Ani yaşayacan dooru, izmet edecän, o zaman da sana herbir senin işin, ani sän çalışêrsın, даже para da kazanêrsın, olacek o zaman sana faydalı. Ani açan sän ради чего, sän bilersin, ani bunu yapêrsın. Diil ani ради того, что ani sade kendimi bakmaa, olmaa kimsä taa islää, taa zengin, ili olmaa taa, nicä demerim, statusnıy, ani biz olalım hepsindän büük. Но именно insan lääzım olsun смирённый, то есть yaşayarak tölä, ani biz yaşêêrız bu er üzündä bitki vakıt, bitki saadımız bekim, bitki günümüz bekim dä. O zaman bizdä olacek, te o rus dilindä смирение. Da biz o zaman olacez Allahın üürencileri ili Allahın oolları. Herbir insan lääzım bilsin da mutlaka unutmasın, neçin geldi bu dünneyä, hem dä nesoy onun rolü bu yaşamakta. Конечно, Allah verer insana yaşamak, ani o yaşayarak bu er üzündä, ani savaşsın Allaha hizmet etmää. Allah bizim için geldi bu er üzünä, kurtardı bizi, verdi bizä daymalı yaşamak, ani biz sade inanmaa da isteyelim girmää oraya deyni. Allah bizi çaarêr onu, verer bizä всё, nicä demerim, все условия, ani biz gidelim oraya. Но biz neçinkisä dä işitmeeriz ne Allahın sesini, ne çan sesini, ne Allahın, ne kliseyi göreriz, ani da istämeeriz. Bizä büündän taa tatlı imää, içmää da sade kendi güüdemizä tamannamaa, ne bizim güüdemiz isteer. A ne canımız isteer, ani canımız çekiler Allaha dooru, biz onu neçin dä yapmêêrız. Da burada insana уже olêr türlü kahırlar, türlü hastalıklar. O zaman neyä biz yaşêêrız? Bu hastalıklar neçin bizim bu yaşamamız bölä dolu çok beter kahırlarlan, çok beter hastalıklarlan? Ama ani bunnarda genä Allah bizi, bunnarlan хотя бы savaşêr bizi biraz uyandırmaa, fikirlerimizi, içimizi biraz açmaa, ani unutmamaa, ani biz varız bir vakıda. O zaman açan insan yaşayacek te o bitki vakıtlan, ani annayarak, ani всё-таки biz ölecez, hep kadar Allahın önünä gelecez. Ölecez, ama güüdemizlän, diil canımızlan. Canımız bizim hep kadar yaşêêr. То есть Allahın önündä hepsi diri. Yok insan ölü. Hem insan ölmeer. Da o zaman biz olacez, te o gökteki padişahlıı hepsi biz kazanırsak onu. Hatta lääzım savaşmaa, kazanmaa, neçin Allah bunun için bizä verer все условия. Hem o bizimnän bilä, nicä önümüzdä gider da bizi kurtarêr herbir iştän. Ama biz çok kerä isteeriz kendi başımıza olmaa. Bizim даже yaşamamızda olêr ölä, ani Allah diil lääzım. Neçinki deyni bizä taa ii yaşamaa onsuz. Ani Allahlan yaşamaa deyni lääzım kendi güüdemizi принуждать. Ani çalıştırmaa, nesä yapmaa deyni. Ne biz beenmeeriz yapmaa, ani durmaa duada, metanilär yapmaa, içimizi, günahlarımızı görmää, pişman olmaa, konkamızı almaa, onnar deyni bizä всегда zor geler. O zor bizim güüdemizä, o canımıza o islää. Hatta o точно biz lääzım kendi güüdemizi, rus dilindä смирить, то есть uslandırmaa. Uslandırmaa. Uslandırmaa, ani bizim canımız olsun, nicä üüsek kalksın. O zaman biz kabledecez o kurtuluşu. Boba Vasiliy, saklamayacez, ani insannarın çoyu hastalıktan sora mı, nesoy büük kahırdan mı, beladan mı sora gelerlär Allaha. Dooru, neçinki deyni bizdä hepsi açan islää, bizdä açan hepsicii tamam. Biz açan Allah bizä verer hepsiciini da genä savaşêr bizi, ani te o işlerä şükür edelim Allaha da gelelim islää vakıtta. Biz genä gelmeeriz. Biz sade aklımıza gelmeer Allah, ama уже Allah alêr başka taraftan. Раз sän istämeersin bölä, уже хотя бы bu hastalıkların, хотя bizä даже hastalık ata var, bir paycaaz, bir küçük bir paycaaz, ani nesä dä хоть yapalım Allaha, ama, nu, biz annamêêrız da, onuştan da Allah bizä verer te bu hastalıkları, ani biz aklımıza getirelim, ani biz varız bir vakıda, ani всё-таки bizim, ani günahlarımız için lääzım zeet çekmää burada er üstündä, da Allahın önünä çıkmaa pak. Da onun için açan bizä kahırlar var, o zaman biz kaçêrız kliseyä. O zaman bizim işlerimiz biter, o zaman bizim musaafirlerimiz biter, o zaman bizim gözelliimiz biter. Ama Allaha deyni o lääzım gelmää diil sade te o kahırlarımızda. Heptän lääzım gelmää. Herbir zaman. Her şükür etmää dä, istemää dä lääzım, şükür etmää dä lääzım, hem dä pişman olmaa da lääzım. Annamaa, ani biz varız günahkär. Açan bän tanıyêrım kendi günahlarımı, açan bän utanmaa geler bana te o günahlar için, ani bän Allahın önündä yaptım, bän heptän savaşêrım hep kliseyä gelmää, da ondan ispiyada olmaa, hem dä Allahın önündä açmaa kendi günahlarımı, hem dä istemää, ani onnarı afetsin Allah. Neçinki deyni onnar beni götürer ceendemä, onnar benim kahırlarım, o benim hastalıım. kayıplar getirer herbir insana, elbetki. Saygılı siiredicilär, o üzerä Din Ruhu programası çıkêr dinnenmä günnerindä, cumartesi günü sabaalän saat 9-da originalı, pazertesi günü avşamnen saat yarım 6-ya tekrarlanêr. Biz barabar popazlarlan savaşêrız açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä annatmaa, nesoy yortular düşerlär afta arası. Önümüzdä aftaya, harman ayın 14-ündä, perşembä günündä çekedecek Panayya orucu, angısı uzanacek iki afta da bitecek harman ayın 27-sindä. Bu iki aftanın içindä ortodoks hristiyannarı atılêrlar yanıdan, balıktan, yımırtadan, masul mallarından. Boba Vasiliy, sizin büün var kolayınız danışasınız Panayya orucuna karşı, nicä ortodoks hristiyannara ya da hepsi insannara. Buyurunuz. Biz bileriz, ani bu Panayya orucu bizdä iki afta olacek. Te şindi o ölä dä sert, nicä var Paskelä orucu. Hatta o kısa oruç, no bu da bizä oruç pek önemli, pek lääzımnı, neçin ki deyni biz aklımıza getirelim, ani neyä biz oruç tutêrız. Oruç tutêrız, ani o Boje, Hristosun anası, angısı var bizimnän bilä heptän, ani bizi er üzündä hiç brakmêêr. Kim ani onnar dua eder, nesoy deer, ani biz dä oruçlanalım, то есть biraz Божьей Матеря, nicä yapalım bir te o baaşış, ani eer biz kendi canımızı paklasaydık günahlardan. Onuştan da 14-dän 27-sinädän olacek Panayya orucu, no bu yıl 13-ü düşer çarşamba günü, no çarşamba günü biz bileriz, ani o hepsi düşer oruçlu günnerä. Onuştan da bu yıl taa bir gün ileri çekecek bu Panayya orucu. Ani Allahın yardımınnan tutalım bu orucu. Bilelim, ani bu oruç pek sert, ani derindän lääzım onu bak tutmaa, no tutmaa diil sade imäk tarafından, no tutmaa onu hem dä içimizdän, то есть fikirimizi paklayalım, içimizi paklayalım, canımızı paklayalım da bizim içimizdä olsun mir, то есть angısı bizi götürecek, Allaha yaklaştıracek. Da Божьей Материн dualarınnan bizä bu orucu geçirmää kolay, faydalı olsun bizim canımıza. Hem самое главное da bizi dä nicä Божья Матерь çıktı Allahın önü, то есть kendi Hristos geldi, aldı onun canını, o türlü dä Hristos alsın bizim canımızı da götürsün gökteki padişahlıa. Panayya orucu sayılêr bir en kısa oruç, yaraştırarak başka oruçlarlan. Bölencä Petrov orucu, angısı var nasıl uzansın bir ayadan, ama Paskelä hem Kolada oruçları 40 günä kadar. Panayya orucu girer yılın 12 en büük yortularının aralarına. Bu söleer onu, ani Panayya orucu, nicä dä yılın taa üç orucu, pek faydalı hepsi insannar için. Çok saa olun, boba Vasiliy, ani geldiniz, yazdık taa bir faydalı, lääzımnı hem dä önemli programa herbir insan için, herbir can için. Saa olasınız, Polina. Saygılı siiredicilär, hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, hem dä musaafirleri, bizim Din Ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizim studiyamızda bulundu Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmä günneri sizä.